Le mibono yendlulamthi yeminye imifanekiso emihle ebisonwatyelwa ngabakhenkethi ngaphambi kokumiswa ngxi kweentshukumo kwiinyanga ezimbini ezidlulileyo. Ngokabathandi bendalo baqalile ukundwendwela lo myezo wezilwanyana kule veki yaye bakonwabele oko. It's very exciting to see how nature just carried on while we've all been stuck up, worried about things, because it's concerning for us, but it's amazing how nature just carries on, and it's great to be back enjoying the park. Well, we're missing all the mixing of all the other people, but it's nice. If you're here, you get a peace of mind, you can relax. Ngexesha le-lockdown izilwanyana zithabathe ithuba lokuphumla nanjengoko ezinye zeengonyama bezizilalela nasecaleni kwendlela ebiqhela ukuphithizela ziimoto, kodwa ngoku izawuphela loo nto nanjengoko iimoto neekhamera zibuyile. On Monday, we arrived at Malalan Gate around about 5 o'clock in the morning, and there were already about 10 cars in front of us, a lot of other guides and Kruger enthusiasts. The first guide that arrived there apparently arrived already at 11 o'clock the previous evening. Kodwa nokokunjalo inani labantu abasele bendwendwele lo myezo lisahamba ngonyawo lonwabo. Yeah, we've seen increasing numbers of people coming since Monday, but we've been coming off a very low base. Most people are still coming from Mpumalanga. Ukanti indawo zokuba abantu bahlale bonwabele izimoncomonco zabo zisavaliwe.